Ley de fuga a tu tío no campo de rata, no? ¿Cómo le dieron la ley de fuga Ai, a meu tío. a tu tío? A meu tío. Alejandro Basilio Alejandro Palacios. Basilio Palacios. Le dieron la ley en mediodía, porque sabían que o de Canalejo o salvaba, porque traballou alí desde neno, panadeiro, de pala, e miña tía é cociñeira, alí se enamoraron e casaron. E daquela a miña tía meteron na cárcel e a meu tío xa o fusilaron aquela tarde. O colleron a mediodía e a noite xa estaba morto. Lle deron a lei de fuga no campo da Rata. O Ley de fuga, sabéis lo que era? Lle dixeron que levaban a pasear. E o levaron a Sabedes que é pasear. lei de fugas? Non. Mamá, dilles o que era. Que é eso de pasear? Pasear. E que é a lei de Dicen, fugas? Ala, que estás libre. Digas, nenas. Vete, vete ya que estás libre. Quedas libre, vaya, Y me venga, llevas corre. presa. Me dices, vete, yo cojo, voy andando, que Va, estoy botas a libre. correr. Te tiran las tiros a las piernas en el campo de la rata pa que ya te caes. Te tiran dos tiros en las piernas para que Eso es lo que era la Y ley de después fuga. vienen Decían y que te los dan el dejaban tiro de libres gracia. Y este era y los Si tiraban estás por la panza espalda. arriba, te dan el tiro de gracia en la frente. Y si no, ya te lo dan en la nuca y ya está. Y te mataron. Y te enterraron en los comunes. Los comunes es el cementerio que está al lado, pero ahora no. Ahora ya está abierto, ya hace años para todo. Sí, pero porque mi aquellos abuelo eran los quería comunes. enterrarse Alí allí era al donde cementerio. enterraron o meu tío, pero a meu tío, a miña tía levaron ao cementerio grande, como quen que o tiñan alí morto, pero o meu tío estaba enterrado nos comunes, sabe Dios onde. Os comunes lle chama as fosas Cando comunes. lo mataron, que a mi tío lo mataron en 6 horas. Lo cogieron por la mañana y a la noche ya estaba muerto. Mi tía preguntaba por él y dice, bueno, lo mataron enseguidita. Un santo. É como Donde hubiera, si es que hay santos, Espera. mi tío era un santo. Agora te van a hacer outra pregunta, E espera. como viviu a folga da construcción? Maruxa, fálache da folga da construcción do ano 33 na República. Quen? A folga da construcción. Sí. Como se viviu na Silva. Pero 7 meses hubo unha huelga de 7 meses, tiraban o leite desde o Ventorrillo os falangistas e todo, Tiraban o leite para ás baixo, non dez. o deixaban pasar. Pero estuvemos 7 meses, e te vían pola calle se lle daba gana, dicía que eras esquirol, e che pegaban un tiro e te quedabas alí tirado. Sí, pasaba un home que lle tiñan eles manía que xo andaban buscando, este es como yo non o era. E no camiño, pum, un tiro, alá, e te quedas, xa te collerán. Era así. E de comer non daban de comer. Eu, mira, eu a primeira vez nos deron lentejas, azúcar moreno, un couso así de mantequilla que era espelma, parecía espelma das velas. E comía, tiña, bueno, eu escollín as lentejas, escollí, que tiñan un buratillo e salía un bicho pola. E claro, eu vía o bicho e tiraba. Tiraba. E cando me dou conta, digo, ah, tiña as lentejas tiradas no suelo, porque e non teño lentejas na mesa pa comer, e ahora que como? Tuve que collelas ao suelo. As lentejas andaban pola mesa, andaban cos bichos. E teño que Cos bichos. E cocín as lentejas co bicho. E comíamos as lentejas co bicho, non sei que clase de bicho era. A lenteja tiña un burato aquí, e a lenteja salía por aquí a cabeza. A cabeza. Eu non sei por qué vaciei o azúcar na mesa, porque creo que tiñamos que levar cacharros pa coller o que nos daban. Eu vaciei na mesa azúcar moreno. Eu vin andar o azúcar solo, pa lado de moroiche. E o azúcar, pouquiño xa, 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 ah, o azúcar está andando. Pero o azúcar comíamolo. Eu xa non quixen mirar xa o cual é como xa, ah, hai que comer. Eu espelma das velas, era unha espelma. Eu comíamos, se derretía e fritíamos un pescadiño. E botábalo nun pouco de ajo de sopa, bueno, un ajo chirre. E botábamos un pouco de esperma e facíamos aceite. O aceite, era o aceite. De outra vez nos deron un aceite tan negro, tan negro, tan... Pois o comimos. En mi vida vi aceite tan negro. E o comimos de ración, cuarto litro por persona. Por catro. Nós éramos catro, cuarto litro. Horrible. O que de outra vez nos deron unha ración de pan, tamén nos daban un boliño así. E nos deron. Un día che daban a fariña, o pan feito gris. Eu dicía: "Isto debe ser de Favallós, a fariña". Bueno, o comías. E do outro día, igual era outra cousa. Eu comía o pan, comíalo, e aínda o guardabas. Bueno. E un día nos deron un que eran espiñas. Bueno, comer como dicía, vámoslo comer, porque pero che lastimaba a garganta. Bueno, pero comímoslo. Oh. Cuando fuimos, voy a hablar fino, a hacer de vientre, nadie quería cagar por el dolor que tenías, porque comer, pero quen los magaba por detrás? No había dientes. Y para echar la caquita nos costó un huevo. De que sería? Era salvao, non sei, como, horrible, pero toda a vida me acordo de que sería aquela fariña que nos deron, o boliño de pan. E da vida que se nos dá medio kilo, comemos igual. Era un boliño de 50 gramos. Ai, Dios meu, cantas pasamos. E a fame do ano que íbamos ás leiras polas patacas.